Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ. Мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1935 анзбӕл. Ӕнцон ӕма сабур рӕстӕгӕй зин исхонун. Зӕнхӕ цӕфсуй, уотӕ нгъизтӕй зӕгъун берӕ бӕстити туххӕй. Фудрӕстӕг ӕрбахаста тухтитӕ. Японий ӕфсӕдтӕ балӕбурдтонцӕ Маньчжуримӕ. Фиццаг къахдзӕфтӕ кодта медбӕстон тугъд Испаний ӕгас геополитикон къартӕ фезмалдӕй. Ӕнӕмӕнгӕ Юрий Гагарин адӕмӕн байгом кодта космос, фал ӕ разӕй берӕ ахургӕндти куст цудӕй. 1935 анзи Агюст Пикар ӕма Пауль Кипфер фиццаг хатт стратосфермӕ батагъдӕнцӕ. Ачи анз Советон Цӕдеси фӕззиндтӕй нӕуӕг гъуддаг – Горькийи номбӕл телеуинадӕ байгом кодтонцӕ. Еци рӕстӕг Иристони ба аразун райдӕдтонцӕ радиостанцӕ. Дууӕ гъуддаги дӕр паддзахади цӕргутӕ бауарзтонцӕ. Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Е сӕйрагдӕр нисантӕй сӕ еу адтӕй уӕхӕн гъуддаг, куд фулдӕр адӕм ахургонд исонцӕ. Нӕуӕг скъолатӕ, университеттӕ игон кодтонцӕ. Алке бон дӕр адтӕй лӕвар ахургонд исун. 1935 анзи ӕ байгом кодта Цӕгат Кавкази хуӕнхон металлургон институт. Кайбӕл архайдта, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан Хъамболти Дзамболати хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Дзамболат. МГУ ректор Кай Виктор Садовничий уымӕ уӕхӕн загъдес, ома МГУ-йы адӕм. Ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Цӕгат Кавкази хӕххон металлургон институти адӕймаг ӕнгъезуй дӕу исхонун. Ма уымӕ гӕсгӕ хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй фегъосун ректорӕй дӕ ке ниввардтонцӕ. Ма мӕнӕ нур куд ректори бунатӕй, уотӕ дӕмӕ куд кӕсуй? Институтбӕл 1935 анзи ка архайдта, етӕ уони зӕрди чи адтӕй, етӕ нури бонмӕ исӕнхӕст ӕнцӕ ӕви нӕ? Етӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр устур адӕм, хъӕбӕр ахургонд адӕм, кӕцитӕ искодтонцӕ институттӕн устур ном. Институт мӕнӕ фӕстаг рӕстӕгути еу минкъий фӕкъкъулумпийӕй куст, фал фӕстаг анз дууӕ анзи ба рарастӕй нӕ куст каййи. Адӕн дӕр нӕмӕ фулдӕр ӕрбацудӕй, кӕд нӕмӕ адтӕй 3000 минкъий гъӕуаггин адӕн, нур ба нӕмӕ ес ахурдзаутӕ, нур ба нӕмӕ ес 5000 хуӕздӕр. Уонӕй ба ес ЕГЭ ке хонунцӕ, уобӕл берети ескӕдӕр нӕ ракодтан, уой туххӕн ӕма сӕ ахурдзийнади баллтӕ ка етӕ минкъийдӕр адтӕнцӕ, фал цӕмӕй нӕ куст дӕр фӕххуӕздӕр уа, цӕмӕй ахурдзийнади федардӕр уа ӕма карздӕр лӕууа ахурдзийнадӕ. Уой туххӕй искодтан хуӕздӕртӕ-хуӕздӕртӕ ка етӕ нӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ ма уони хӕццӕ архайгӕ. Мӕнӕ институт, университети кой ку фӕккӕнӕм, уӕд фиццагидӕр сӕйрагдӕр бунат ахӕссунцӕ мӕнӕ кӕми лӕууй ечи институт нӕ, ома фӕрстӕ сӕйраг гъуддаг нцӕ. Фал фиццагидӕр ӕнцӕ ахурдзаутӕ си ка ес ӕма ахур ка кӕнуй, етӕ. Ма мӕнӕ ахурдзаути туххӕй загътай, студенттӕ, хуарз студенттӕ ома анзӕй-анзмӕ цӕун райдӕдтонцӕ. Ма мӕнӕ хуарз ахургӕнгути ба кутемӕй уӕ бонӕй дарун институтти, цӕмӕй ӕндӕр бунӕттӕмӕ ма цӕуонцӕ? Чи гъуддӕгутӕ син кӕнетӕ? Фиццагдӕр ахургӕнгути гъӕуй, цӕмӕй сӕ кусти бунӕттӕ уонцӕ рӕвдзӕ, цӕмӕй уасӕн алли равгӕ дӕр ахури кӕнуни. Удта кӕй зӕгъун фӕндуй, зарплатӕ мисткай е дӕр нуртӕккӕ фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнуй. Уой туххӕн ӕма нуртӕккӕ еу куд фӕззӕгъунцӕ, ставкӕбӕл ку косай, уӕд хуарз зарплаттӕ есунцӕ уже 70 000 уӕнгти. Ес адӕн кӕцитӕ фӕккустонцӕ берӕ рӕстӕг. Ес нӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, еу дӕс-финддӕс лӕги, кӕцитӕ косунцӕ фӕндзай анзӕй фулдӕр. Сӕхуӕдтӕ историнцӕ. Гъо, етӕ исахур унцӕ, ӕвӕццӕгӕн, бунатбӕл дӕр, адӕмбӕл дӕр, ахурдзаути дӕр етӕ фулдӕр уарзунцӕ. Ма уонӕн ке радзурдтон, ечи уавӕртӕ ку нӕ уа, уӕддӕр некумӕ цӕунцӕ, уой туххӕн ӕма ачи институт ӕй сӕ дуккаг хӕдзари хузӕн. Ачи институт ка фӕцӕй, уонӕй хъӕбӕр берӕ адӕн иссӕй устур комбинаттӕ, рудниктӕ, заводтӕ, фабрикити хецӕуттӕ, иссӕнцӕ министртӕ, иссӕнцӕ устур адӕн, иссӕнцӕ бизнеси ка фенкъуӕхстӕй, уӕхӕнттӕ дӕр. Етӕ ба нур ахургӕнгутӕ ка ӕй, уони хӕццӕ дӕр ӕнцӕ баст, ма ӕнхус дӕр кӕнунцӕ, кӕрӕдзей дӕр лӕдӕрунцӕ. Уотемӕй нӕ куст цӕуй ма адӕни хӕццӕ архайӕн ӕма косӕн. Мӕнӕ Советон Цӕдес рӕстӕг ку райсӕм, уӕд Хӕххон-металлургон институтмӕ адтӕй хъӕбӕр берӕ ӕмбалдзийнӕдтӕ, ӕгас Советон Цӕдеси металлургон хуӕздӕр заводтӕ, фабрикитӕ ка адтӕнцӕ, уони хӕццӕ. Ма ачи бон ба дӕ бон ӕй уотӕ зӕгъун ӕма хе растаун, ма ачи бон дӕр нӕ институт хе уотӕ хуарз хӕстӕгдзийнадӕ кӕнуй устур фабрикитӕ, заводтӕ ка нцӕ, уони хӕццӕ ӕгас Уӕрӕсебӕл. Фӕндуй мах дӕр ӕма ӕгасейдӕр куд ӕркосонцӕ нӕ рӕбунти заводтӕ ес Садонский, дӕлӕ Тарнауский, ма нин нӕ студентти, нӕ ахурдзаути, нӕ выпускникти агорунцӕ Норникельмӕ, Русоловамӕ. Зӕгъун ӕнгъезуй, бӕргӕ нӕ нӕ фӕндуй идард куд цӕунцӕ нӕ ахурдзаутӕ, нӕ выпускниктӕ, уотӕ, фал нуртӕккӕ син афамбулай нӕййес куст. Хӕххон ӕма металлургон специальносттӕ ка фӕцӕй, уонӕн. Ачи бон институттӕ, университеттӕ тох кӕнунцӕ студенттӕбӕл. Ӕма сумах институт ба чи нӕуӕг професситӕ, чи нӕуӕг гъуддӕгутӕ дӕттуй, цӕмӕй мӕнӕ сӕрди скъоладзау ку фӕууй скъола, уӕд ку фӕгъгъуди кӕнуй, кумӕ бацӕуон, уӕд сумахмӕ цӕмӕ бацӕуй, чи нӕуӕг гъуддӕгутӕ дӕттетӕ? Нӕуӕг гъуддӕгутӕ нӕуӕг, куд фӕззӕгъунцӕ, специальносттӕ райгон кодтан, медицинская биотехнология райгон кодтан, военно-учебный центр райгон кодтан, нефтегазовое дело. Ма нӕмӕ цӕунцӕ, фал куд загътон, уотӕ берӕ адӕни райсун нӕ бон не ссӕй. Ахурдзау баллтӕ ниллӕг ке адтӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Аци бон Хӕххон-металлургон институти студент е ке цӕрӕгӕй фулдӕр нӕхе республики ӕви, зӕгъӕм, иннӕ регионтӕй дӕр кенӕ фӕсарӕйнаг студенттӕ дӕр дзӕвгарӕ ес? Ес, фондзӕмӕ регионемӕй нӕмӕ ес студенттӕ, фӕсарон адӕн дӕр ес ӕртӕсӕдей бӕрцӕ. Африкӕй райдайӕ ма мӕнӕ Советский Союзи чи республикитӕ адтӕй, уонӕй. Нӕхеуӕнттӕ дӕр ӕнцӕ дзӕвгарӕ, фал, ку зӕгъун, ахури фӕсте сӕ цӕун ке гъӕудзӕй, е берети уорамуй уордӕмӕ цӕунмӕ. Фал е хӕххон ӕма металлургон специальностьтӕ. Фал иннӕ специальностьтӕ ба нӕмӕ ес строительный, информационный технологии, чима райгон кодтан, е мӕнӕ ке хонунцӕ беспилотные летательные аппараты. Е хъӕбӕр гъӕугӕ гъуддаг ӕй ачи бон. Хъӕбӕр гъӕугӕ гъуддаг ӕй, мӕхе уордӕмӕ дӕр хъӕбӕр берӕ адӕн тундзунцӕ. Военный учебный центри кой дӕр искодтон, ма уоми ба университетти е головной идея, мах адӕм ба уонӕбӕл бастӕнцӕ. Университетти есунцӕ военный специальность ка е хуннуй пехотинцы. Махӕн ба артиллеристы. Е сӕйрагдӕр Е сӕйрагдӕр, цӕмӕй уордӕмӕ с математическим уклоном ку нӕ уа, уӕд нӕ уадзунцӕ. Уой туххӕн ӕма ечи идеме ӕвӕццӕгӕн чидӕр расчеттӕ кӕнун дӕр гъӕуй, куд ратӕхдзӕй фат, цӕйбӕрцӕ фӕттӕхдзӕй, кӕми ӕрхаудзӕй. Корджан, цӕмӕй нин махӕн дӕр фӕффулдӕр кӕнунцӕ, уой туххӕн ӕма ке фӕндуй ечи центрмӕ, етӕ ӕнцӕ хъӕбӕр берӕ. Фал, ку зӕгъун, финддӕсӕма инсӕйемӕ дӕр нӕ райстан. Уой туххӕн ӕма ечи квотабӕл нин ес, ӕндӕр нин нӕма. Уӕрӕсей сӕйраг скъола кай, уой хъӕбӕр устур ӕййивддзийнӕдтӕ хезуй, уомӕн ӕма мӕнӕ кӕци реформитӕ адтӕнцӕ, уой разӕй уонӕмӕ ӕркастӕнцӕ ма уотӕ хуарз гъуддӕгутӕ не рбахастонцӕ. Ма мӕнӕ Болонская системӕ ке хонунцӕ, уой дӕр кӕмидӕр ӕй ӕндӕ кӕнунцӕ, кӕмидӕр ӕй ӕййевгӕ еуминкъий бакӕндзӕнцӕ. Ма мӕнӕ сумах институт ба кӕци надбӕл рандӕ уодзӕнӕй? Мах институт ба, куд фӕззӕгъунцӕ, раздӕр куд адтӕй специалитет, ечердӕмӕ дӕр нӕмӕ ес арӕзтдзийнадӕ. Мӕнӕ бакалавриаттӕ ма етӕ ба анз минкъийдӕр кӕунцӕ, фал ма удта ке фӕндӕуа, кӕмӕ ма уа ахурдзийнади арӕзт фулдӕр, етӕ ба магистратурӕмӕ цӕунцӕ ма уоми идарддӕр сӕ специальностьбӕл, сӕ профессибӕл дарддӕр ахур кӕнун. Айдагъ нӕ нӕхе республикӕ нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсе ку зӕгъӕм, уӕд карзӕй лӕуунцӕ социалон, экономикон фарстатӕ. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ сӕрдӕр скъолатӕ ка нцӕ, етӕ гъӕуама сӕ кустӕй ӕнхус кӕнонцӕ, цӕмӕй ечи гъуддӕгутӕ фӕрӕвдзӕдӕр уонцӕ. Ма мӕнӕ нӕ республики социалон-экономикон программӕ кай, уоми чи бунат ахӕссуй уӕ институт? Уоми нӕ институт махӕн федералон институттӕй, фал нӕхе Цӕгат Иристони чидӕриддӕр гъуддаг цӕуй, уоми дӕр мах дӕр нӕ кусти ӕнхус кӕнӕн. Уадзӕн хуарз специалисттӕ, кӕцитӕ бунат иссерунцӕ, кӕцитӕ косунцӕ, кӕцитӕ сӕ бунат иссерунцӕ ма архайунцӕ, цӕмӕй республики царди медӕги хуӕздӕр гъуддӕгутӕ ӕрцӕуа хеуобӕл. Мӕнӕ нӕуӕг ахуради анз райдӕдта, ӕма дӕ хецӕн куд институти ректор цӕхуӕн бӕллецтӕ ивӕрис, чи кӕнун гъӕуй мӕнӕ ачи, зӕгъӕм, фондз анземӕ? Ректор, исполняющий обязанности ниввардтонцӕ нур, фал мӕ размӕ чи хецауадӕ адтӕй, етӕ ӕз нимайун хуарз гъуддӕгутӕ скодтонцӕ, берӕ направленитӕбӕл куст ӕвӕрд ӕрцудӕй. Ӕма нуртӕккӕ бал хечи идетӕ особый измененийтӕ кӕнун сӕ нӕ гъӕуй, ечи направленитӕбӕл бал ку бакосӕн, ма ечи результаттӕ ку бӕрӕг кӕнӕн, ма ечи гъуддӕгутӕ уже нӕ къох ку бафтуйонцӕ. Еубӕл бал архайӕн. Дарддӕр ба Хуцау дзӕгъӕлутӕ архайджиан кусти медӕги. Рохсагуат мӕ баба уотӕ зӕгъидӕ, ӕнахургондӕй мӕгурдӕр неке ӕй. Ӕма мӕнӕ Цӕгат Кавкази хӕххон металлургон институт кай, е ба уӕхӕн гъуддаг скӕнӕд ӕма ӕнахургӕндтӕ нӕ республики минкъийдӕр куд уонцӕ ӕма профессионалтӕ ка нцӕ, етӕ ба фулдӕр куд исуонцӕ. Ечи гъуддӕгутӕ уӕ къохи бафтуйӕнтӕ ӕма уин бантӕсӕнтӕ. Дӕ салам берӕ, Дзамболат. Сумахӕн дӕр салам берӕ уӕд, уӕ кусти гъуддӕгутӕ уӕхе зӕрди фӕндон уӕнтӕ ма ин Хуцау агъазгӕнӕг уӕд. Советон Цӕдеси рӕстӕги берӕ аргъауӕнтӕ райхалдтонцӕ. Тӕккӕ сӕйрагдӕр киристон аргъауӕндонӕ Мӕскуй киристон ервӕзӕнгӕнӕги номбӕл фехалдтонцӕ ӕма е бунати скодтонцӕ ленкгӕнӕн донуат. 1995 анзи фӕстӕмӕ ӕ бунати амайун райдӕдтонцӕ аргъауӕн. Цӕхуӕн адтӕй, хеуӕхӕн искодтонцӕ. Архитектор тон арази уодзӕнӕй. Поезд «Красная стрела» алкедӕр не фегъуста. Фиццаг хатт рацудӕй 1935 анзи Москва ӕма Ленингради ӕхсӕн. Нур дӕр ма ӕ цот нӕ ниууагъта. Хонсар Иристони цӕрун ӕма косун райдӕдтонцӕ дууӕ стъалуй. Ӕскъуӕлхт нивгӕнӕг Тугъанти Мӕхӕмӕт ӕма фиццаг ирон профессионалон композитор Галати Барис ӕностӕмӕ кадӕ сӕ дуййемӕн дӕр. Чи нӕуӕг гъуддӕгути бахаудтӕй Остап Бендер. Дзуапп ӕнгъизтӕй базонун ачи анз. Уомӕн ӕма финсгутӕ Илья Ильф ӕма Евгений Петров рауагътонцӕ сӕ нӕуӕг киунугӕ «Золотой теленок». Гипербола, гротеск, каламбур, пароди ачи гъуддӕгутӕй архайгӕй бавдистонцӕ советон цард. Сатирикон роман фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕсунцӕ. ГТО. Ачи аббревиатурӕ Советон Цӕдеси цӕргутӕ хуарз зудтонцӕ. Цӕттӕ дӕн фӕллойнӕмӕ. ӕма гъӕуайкӕнуйнадӕмӕ. Уӕрӕсей спортивон комплекс ГТО фӕстӕмӕ ӕримистонцӕ 2014 анзи. Зӕгъӕм, ГТО-й майдантӕбӕл скъоладзаутӕн ӕфтаунцӕ ЕГЭ-й баллтӕ. Фал райдайӕни цӕй туххӕй фӕззиндтӕй ачи физкультури ӕзмӕлд? Дзуапп дӕттуй Карасев Дмитрий. Дзӕбӕх Дмитрий. Дӕ бон хорз, Оксана. Сократ уотӕ дзурдта, ома ӕнӕнездзийнадӕ алчидӕр нӕй, фал алчидӕр ӕнӕ ӕнӕнездзийнадӕй нечи исуй. Куд дӕмӕ кӕсуй, Советон Цӕдеси хецауадӕ дӕр уотӕ гъуди кодта, ма уомӕ гӕсгӕ ӕримистонцӕ мӕнӕ ачи спортивон комплекс ГТО? Ну, спортивон комплекс ГТО Советон Цӕдисы ӕрлӕудис 1935 азы. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕджы тыхтӕ ӕмӕ спортивон тыхтӕ баиу кӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕ уыди. Уӕдӕй адӕм уыдтой, нӕ хицауад, паддзахад уыдтой, ома Фыдыбӕстӕйы хъӕуынц ӕнӕниз ӕмӕ тыхджын адӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтой ацы спортивон комплекс ГТО кӕй хоной. Ӕма алкӕддӕр ӕмхузӕн адтӕнцӕ, ӕви мӕнӕ йӕ нормативтӕ ка нцӕ, етӕ дӕр ӕндӕрхузи кодтонцӕ? Фыццаг баст ӕрцыдысты рог атлетикӕйы нормативтӕ ӕмӕ плаванийы. Фӕстӕ кастысты ӕмӕ иу кӕнын райдыдтой иннӕ спорты нормативтӕм гӕсгӕ. Ома адӕймаг хъуамӕ афтиддӕр тӕхын мӕ ленк кӕнын ма зона, фӕлӕ йӕ бон отжиманитӕ кӕнын дӕр, гӕпп кӕнын дӕр куыд уа, алцӕмӕ дӕр дӕсны куыд уа адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕ азӕй-азмӕ ивгӕ кодтой ӕмӕ ныры рӕстӕгмӕ дӕр сӕ ивынц. Мӕнӕ Советон Цӕдес куд паддзахадӕ, уогӕ дӕр нӕбал ӕй, ӕма ӕнӕмӕнгӕ ку нӕбал иссӕй, уӕд ГТО-й гъуддӕгутӕ дӕр феронх ӕнцӕ. Фал мӕнӕ къуар анзей разӕй ба 2014 анзи фӕстӕмӕ ГТО ӕримистонцӕ ӕма фӕстӕмӕ нӕ царди медӕггӕмӕ ӕрбацудӕй. Нури рӕстӕги ба цӕмӕ ӕрбацудӕй? Ну, разӕгъыс, Оксана, иу рӕстӕджы мӕнӕ Советон Цӕдис куы нал уыди, уӕд ферох кодтой. Мӕ спортмӕ баст дӕн, нӕ, мӕ гӕсгӕ цӕмӕй барӕй кодтой, мӕ мӕнӕн нӕ фӕсивӕд фидар куыд ма кӕной, фӕлӕ раст фӕндагыл куыд ма цӕуой. Фӕстӕ фӕстӕмӕ та скодтой уыцы нормативтӕ ӕмӕ бафтыдтой ма сыл ног нормативтӕ, скодтой дзы цалдӕр возрастной группӕйы ГТО тӕккӕ дӕттынц сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ хистӕр адӕм дӕр. Уыми дессагдзийнадӕ хунӕма ӕцӕгӕйдӕр айдагъ мӕнӕ зӕгъӕм скъолай рӕстӕги нӕ, фал акари адӕм ка нцӕ, етӕ дӕр ГТО-й гъуддӕгутӕ кӕнунцӕ. Ма кудтӕмӕ кӕсуй, мӕнӕ нур берӕ дзорунцӕ, цӕмӕй паддзахадон политикӕ дӕр уомӕ баст цӕуй ӕма цӕмӕй нӕ адӕм гъӕуама уонцӕ ӕнӕнез, гъӕуама уонцӕ спортивон гъуддӕгути цимидесаг. Ма ГТО ечи фарстатӕбӕл дзуапп хуарз дӕттуй. Хорз паддзахад куы уой, нӕ хорз паддзахад хъуамӕ хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ фыццаджыдӕр ӕнӕниз куыд уой. ГТО у уый спортӕн йе мбис, афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг физкультурӕйы куы архайа, спортӕй куы архайа, уӕд кӕны йӕхи ӕнӕниз. Ӕмӕ сывӕллонӕй адӕймаг йӕхи ӕнӕниз куы кӕна, уӕд хистӕрмӕ дӕр бирӕ сты ӕнӕниз уыдзӕн. Мӕнӕ Дигорӕмӕ куыд фӕзӕгъунцӕ, берӕ ӕнзтӕмӕ ӕнӕнезӕй цӕрӕнтӕ. Цас фылдӕр адӕм кусой ГТО-йыл, цас фылдӕр сывӕллӕттыл архайы, уал нацийы ӕнӕниздзинад хуыздӕр уыдзӕни ӕмӕ фылдӕр уыдзӕни. Мӕнӕ хроникӕмӕ ку кастӕн, уӕд Советон Цӕдеси рӕстӕги мӕнӕ кӕчи анз Балачи бон дзорӕн, уой фӕсте дӕр хъӕбӕр берӕ хроникӕ ес, ӕма мӕнӕ Москвй Красный площадьбӕл куд цӕунц физкультурон парадтӕ. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ мӕнӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр бунат паддзахадӕн уоми ку дзоронцӕ, мӕнӕ гъуддаг гъӕуама кӕнонцӕ, уӕд иннӕ адӕм дӕр сӕхе горӕтти, сӕхе гъӕути лӕдӕрунцӕ ӕма ечи надбӕл цӕунцӕ. Ӕма нур ба ачи бон ба чи кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ГТО ӕригӕнттӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр ечи гъуддаг кӕнонцӕ? Фыццагидӕр архайын хъӕуы мӕнӕ тӕккӕ сывӕллӕттӕ куыд сты, мӕнӕ алчидӕр нӕ уыны. Сывӕллӕттӕ хистӕртӕ дӕр мӕнӕ ацы гаджеттыл баст сты иуылдӕр. Сывӕллон ӕрбацӕуы скъолайӕ гаджетӕй хъазы. Сывӕллон скъолайӕ ӕрбацӕуы переменӕ куы вӕййы, Уӕддӕр райсус телефонмӕ, телефон цыдӕртӕ фӕкусы. Ма тӕккӕ ныр рӕстӕджы раззӕгъгӕ мӕнӕ нӕхи республикӕйы, куы зӕгъон, уӕд бирӕ рӕтты кӕнынц мӕнӕ быдыртӕ ГТО-йӕн нормативтӕ дӕттынмӕ, сывӕллӕтты ныфсын дӕттынц, мӕнӕ ГТО дзӕбӕх куы радтай, мӕнӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр куы цӕуа, мӕнӕ университеттӕм, институттӕм, уӕд сын дӕттынц уӕлдай балтӕ да. Ма уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхи фылдӕр фтийынц мӕнӕ ГТО-мӕ. Сӕхи ныууадзынц сӕ телефонтӕ, сӕ цы нӕ фӕкусынц, тӕккӕ сывӕллӕттӕмӕ. Ма фылдӕр райдтой сӕхи спортмӕ хӕстӕг кӕнын. Уый цӕй тыххӕй зӕгъы, что мӕнӕ нӕ паддзахады ууыл архайынц. Фыццаджы та хъуамӕ архайой бинонты мидӕг. Бинонтӕ иу фӕстӕ хъӕу уа, горӕт уа, цыфӕнды цӕрӕнбынат куы уа, йон куыд архайой. Фӕлӕ уым дӕр куыд архайой, уыцы бынӕттӕ уырдыгӕй уымӕн хъӕумӕ уӕлейы сын ӕххуыс куыд уа, ма сын ныфс куыд дӕттой цард. Мӕнӕ Советон Цӕдесбӕл ку дзорӕн, уӕд хъӕбӕр берӕ адтӕнцӕ. Мӕнӕ ГТО-й майдантӕ кӕмӕ адтӕй, ӕндӕртӕ хуарз гъуддӕгутӕ ӕвдистонцӕ ечи спортивон змӕлди. Ма мӕмӕ гӕсгӕ, кумӕ цӕуӕн, уӕхӕн куд фулдӕр гъуддӕгутӕ скӕнӕм, куд фулдӕр нӕ къохи бафтуа мӕнӕ ГТО-йи хабари, уӕхӕн гъуддӕгутӕ ма си ес, ӕма архайун гъӕуй куд нӕхецӕн, уотӕ паддзахадӕн дӕр фулдӕр менеугутӕ кӕнун, цӕмӕй адӕми бон сӕ бон уа спорти гъуддаг кӕнун. Дмитрий, мӕнӕ иронау дӕр, мӕнӕ бавдистай дигоронау дӕр хъӕбӕр рӕсугъд Ма Карасев кӕд рацӕгъун, уотӕ нӕдӕр ирон муггаг нӕй, нӕдӕр дигорон муггаг нӕй, нӕ? Ирӕнттӕн дӕр финст дӕн, дигорӕмӕ дӕр финст дӕн, фал бӕлзон. Мадта куд рауадӕй? Ирон ӕвзаг сахур кодтон. Ахур зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг ӕм ӕрбацыди. Ирон ӕвзаг хъӕуы ахуыр кодтон ма. Кӕчегъӕуи? Бӕрӕгъуыны, Красногор. Уым ахуыр кодтон раззаг скъолайы мын пяттӕ уыди ирон ӕвзагыл, четыретӕ та уырыссаг ӕвзагыл. Фӕстӕ горӕты мӕнӕ мемӕ ме мбӕлтты бафтыдтӕн мӕнӕ Дигори хӕццӕ. Ма се взаг мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй. Ма дӕр ӕхуӕдӕг ма бафтудтӕй. Ахурӕй нӕ кодтам, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ республикон программӕ ка ирон ӕвзагбӕл, уой ӕнгъезуй дӕуӕй финсун. Уой туххӕн ӕма уой разӕй мӕнӕ финсунцӕ ма финсунцӕ, ӕма нӕхе нӕ бон нӕ растауӕн, ӕма мӕнӕ хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕн дӕртӕ базудтонцӕ, дзорун райдӕдтонцӕ, бауарзтонцӕ иронау, дигоронау дзорун. Фал мӕнӕ дуй куд базудтай, дуй куд бауарзтай, ечи минеугутӕмӕ гӕсгӕ ба ӕнгъездзӕнӕй зӕгъун, ӕма фулдӕр адӕм ирон ӕма дигорон муггӕгтӕ ка хӕссунцӕ, фиццагидӕр уонӕй зӕгъдзӕн, цӕмӕй зононцӕ сӕхе райгурӕн ӕвзаг. Ӕнгъезуй уотӕ дӕр. Ӕма хъӕбӕр хуарз гъуддӕгутӕ ӕнгъезуй райсун, куд спорти гъуддаги, куд ӕвзаг зонуни гъуддаги. Уой туххӕн ма дӕр ӕнӕмӕнгӕ цимидессагӕй, кӕче республики цӕрес иуне. Кӕй уӕрдоныл бадыс, зарӕг. Ма адӕймаг ӕвзаг куы зона, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъын, цал ӕвзагы зоныс, уал адӕймаджы дӕр. Ирон дӕр дӕн, дыгурон дӕр дӕн, уырыссаг дӕр дӕн. Е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Ма ӕнхъӕл кӕсинӕ ма ма кӕче кӕсгутӕ кӕсунцӕ. Етӕ дӕр бафӕнддзӕнӕй сӕ дӕу надбӕл рацӕун. Дмитрий, дӕуӕн дӕ салам берӕ ӕма ӕнхъӕл кӕсинӕ ма спорти хабари дӕр ӕвзаг хуӕздӕр зонунцӕ нӕ республики цӕргутӕ. Ечи хабӕрттӕ хуарзӕй игъосинӕ. Дӕ салам берӕ. Хуцау дӕ саразӕд. Кӕци анзбӕл нӕ фӕдздзорӕм, нӕ зинаргъ кӕсгутӕ, еу хузӕй рӕстӕг нӕ бон нӕ уодзӕнӕй бавдесун. Уомӕн ӕма цард хумӕтӕг гъуддаг нӕй. Айдагъ уорс ӕма сау нӕ фӕууй, фал алкӕддӕр ӕнхус кӕнуй исфӕлдистадӕ, нифс дӕттуй, дзоруй нӕмӕ, арф куд гъӕр кӕнуй, уотӕ нӕ цӕвуй. Мах дӕр нур хезуй музыкалон лӕвар, заруй Гадзаонти Маринӕ. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ ӕртин фиццагӕм анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Хайдачи мадин зӕгъон, дӕ цӕсгом ми ӕй иронх, иронх. Куд ма дӕ басайон, дӕлӕ фӕндаги кӕрон, кӕрон. Еунӕг ма ми чи байзадӕй, е дӕ ду. Цард халабӕл ӕфтауй фӕрдуг. Алли сӕумӕ хор мин тавуй мӕ уод. Бонӕй-бонмӕ нӕбал зиннуй кӕрон. Фал дӕ коми тулфӕй ачи зародгӕс кӕнай. Еунӕг бони туххӕй ӕссӕудзӕн зумӕгӕй дӕумӕ. Фал дӕ коми тулфӕй ачи зародгӕс кӕнай. Еунӕг бони туххӕй ӕссӕудзӕн зумӕгӕй дӕумӕ. Гьӕйдӕ чумадин кӕнон, кӕми ма дӕ агорон, агорон. Мӕ цӕгатмӕ раздӕхон, мӕ сагъӕстӕй дӕр ратӕрон, ратӕрон. Еунӕг ма ми чи байзадӕй, е дӕ ду. Цард халабӕл ӕфтауй фӕрдуг. Алли сӕумӕ хор мин тавуй мӕ уод. Бонӕй-бонмӕ нӕбал зиннуй кӕрон. Фал дӕ коми тулфӕй ачи зародгӕс кӕнай. Еунӕг бони туххӕй ӕссӕудзӕн зумӕгӕй дӕумӕ. Фал дӕ коми тулфӕй ачи зародгӕс кӕнай. Еунӕг бони туххӕй ӕссӕудзӕн зумӕгӕй